Tolong programa ini panau ko lava malanga leu ko kumai ne osaki katare panau ako ko ko pe programa ure to pasa ai to yanga kalau mare Che ne produciva, gruppo spenti un gruppo di un po'.
Belum.
Mua tu kuai whakawhetai, whakamaro ki he otua, e whakalao, e whakamaro pai mā ki tau tōru. Ma tau kau i he whiawhit, ono pōhiwa, ma mahui ngai o e tau whanau, ea tau lawe koloa he aho koe ni, e tau lele kua whai he iki mā ki tau tōru. Neo ne whai ono anaua. Maari e ko whahauka manake a vai ka tau mea kau e mo ui. Whai o tau whatongia ke whakawhita. Ka maaro hao whapehe. Nei kai ahe. He au ki punga kolosi kāre kare. Koi ko ki tau tōru. Whahinga e tangata. I tau tui kia te ia, pēi kai ai au hākai mau i mō i o tanga. E pia pia e pia pin, e kua ki o tua e mō i māu kia mō au. A neo mo e tau whaia e whanonga a ngā. Ko e tanga e se tau whanonga. Hei ai me ai pōtoto e tare ki ta. Ka kua pure ki hea. Maani e ko ki taua. Kei tuku taimi a rangi, e kai e pata kia. Ka maro he ofa mo e tau hi. Ko rau maari e be tamapiri niska lau ni. Ele e be a matabore. Malo ta kwa le be ndai pa te malo lo ma pure va punwa ka wa he ka wa punwa de be ka fine ma ai ka popo ka se toat moe tunga kono fo ka malanga ma kau tau tua panga, tōra mangulang, tau tōru kotoa pēk tau kau taha, wataha e pēpin, pēk e wheu ia ngā mai tau whānau tupu, ea tau ki e whia, walelei mai langi, o wai e ki pēia. Mau inga tau whai ai pōhiu, ka maro, ke o tua, kone whakai kona, a whai tau ako, na tau si tua, au tau amana gen ke tau toi whanonga ia, e tau hape māua ni mā mono kei ngāko. Māroa ke tau whanau, boi kona e nau māhi, kei ngāko. Tau whanau, te peke os, whanau nau kei, hoko atu pe. Kua tau ange pe, ke tokoni e iki, ai tau katoa pe whai iai, ai pei ngāko. Awa na ngaro, e nofo ki a si su, e mea mawinga taha ia, e whiinga watoa beu tau pai. Ea, koe tau tūtuoni e bea pini, alawa pe, tau takai e ua, tau pe uma. Koe, e be tau takai uru aki, ale vai toke tā, ia moe. Koe kau te pile mua koe kai koe, kolo, he? O lea kātoa tau whanongo lea koe mea ku mahuinga. O mea ki ia konak, ki mea ku maari e ke mau whanongo. Mea ke whamaro hia ke tau whanau he whinga ako. Nā kai ana hai a poto, ko tau o mai ki nusina ni vare ka anua me. A koe tokone e ki ma mutor, mau inga. Koe hao ki whakapuripuri, toi mau inga pe muia. Tau whakawhetai, tomo ruaki takai pe rea ka toa e kau. Tāma koe nei nofo e te kure mua, koe ta masi pe tā haini. Masi ai langa nā, teke kau mo koe ai, he? Hua e toi, ki sio ke tau whanau ke aru hake, e na wako ai a sipi.
Lau e takai kono ua, pia toki whakaatare wa kia tāpe o ki e rea, o pai lau tōi, ma tāpe. Pia toki aosi mai he pai ke kau, riami, ponise, pia toki aosi pai ke kau. Oia, tau takai pe ua, o tau pe uma. O no, o tarango hua, pia tokanga ke ngahi rea, o mai, mo hea panak, ai kau ako, tau toke tāpe taha ki heni, tene kamata e ai rea, toke ko hoko atu ai pe. Oia o pea e whamalo, ai whai e tau kōhi wā.
mai muan. Oi to tai. Wahai moa moi mea ka kato. Tawa ke tala ko ha. Ko le peke ku panga he ngai pa ta ko se au pa. Ai pe le ora i ku to. Tala ko fu ki he tu ni se a. Alo. Ka ki pu ia Oko tomo atua whakapetai mo whakamalo ki o tua. Iko ne tau hi lele akta tolo tawa usia ai sapate ako e tau ko oko e ni. Alo. Kon mo oni o kui kai ko tau he lea ka te upenga pe ke o atu ha whakaloto lahi ki tau whakaro. Mo tolu kai ke nau ke mo mea i au ko mui ngoa ko melenia ke ta eifo. Ka koe toki osia ne mili whakitohi, mata i tohi he Bachelor of Medicine and Surgery. Pa o ko ka mata koe toke tā i he whalemaha ki middle mo. Koe ku lele mai me no buka, pa mo lofanga, pa mo tola mo putunga ke o kawao. Koe kawe ngā lea, koe lotu mo ngā ue. O mo smea i pe ai ngahi whakaloto lahi pu o ato he mō kau mātu a pēmui kau lea he ngahi tau katoa pe he sapate a pēka te whenga ke o ato haki me ake. Koe lotu o ku mahu inga au pito ke tau lotu pē mautoe ngā ue i o mō lotu. Koe te whai loa a me ani o ku ne whakamalohi i e tau tui pēne whakawhai ngofua e tau whanonga whakalau ngārie. Koe hā ai lotu. Koe lotu, koe whaunga ia o ta whetu utaki ai pia moe o tua. Ta tau pe ia, moho o tā atu ki a mamo tēn ko le seniti, ko le ha telefoni whao. Ka o kai tau lava tau tolu o tā ki o tua. Ka tau lava tā ki o tua aki ai lotu. Paku mahu inga au pito ai lotu, ko hi koe hala whanonga i a mala ai tau o e ako. O lahi au pito hono ngai whili o whaina taa. Pea taim ni ihi o tau whili pe te tau kalo ki whe me ngai whaina taa koe ni. Ka koe tali ke tau kalo pe ki o tua i he lotu. Hange koe lau a Filipai vai whawesi o na toka mamahi ki ha mea e taha ka whakahā tuha o mohori i e mea katoa pe ki he o tua. I e lotu, mai lotu tau mau, mai whakawhetai. Pai koe vesi ko e ni o kune pou i e tau tui. Oi mahu inga o e lotu. Pai kune omi a nonga mai te maali e tau ilo. I e tau ilo koe ngahi mea o tau whekumi ki ai te tau mau. Pai koe lotu o whimau ke ngā wei. O asi e se miswai ua me stafitu, pehe whoki ai tui. Ka pau o kui iai a ngahi ngā aue o ku mate ia. Pea o ku tuu taha pe ia. Koe o whia mau ke tau ngā aue i tau tui. Ka pau tau lotu ke lava ho tau sivi. Ko pau ke tau alo ako. Ke lava ai tau sivi. O e kai ke lava ia. Lava tali e tau lotu ka pau koe tau atunga koe lotu pe mo tangutu. E kai te tau ako ha mea. O ta tau pe ia moho ke alo ke Api Ho Friends. O ke alo kole ke o mamo dad. Pa o wale pe o ke alo whakamau holo ki, whakamau peito. O ta tau pe. Pa teo ki i lave no pe ki education. Hange koe ki i lave ki ai se a. Me tau hau ke whanua koe ni ke tau hau whekumi ai mo ui, like a better life. Pa o wha tala mai ku maa, alo ako ke mau e ilo, pa moe mama. Pa ke taim ni ihi koe o pehe pe ki ta o koe ako, koe alo ki api ako o ako ai. Pa kono moni koe ako whaihenga he potu kotoa pe. Hange koe lau ki ai a poe ne lea, ka mata pe ai a ko me api. Koe ngahi mea ko hoto onga, koe ngahi mea o ke almo ia, o ke a ko i me api, he? And I'm just going to say this in English. If you're going to take something away from my speech,
I know some of us don't feel like you're the smartest in the room, right? And you're like, oh, studying is not for me, I want to do this. If you're going to go and rako and get an education, doesn't mean that you have to go get a degree. You could go do a course and you could be like the best person at making bricks, for example, and that's something I have no idea how to do. But I've got a degree, but that doesn't mean that you've got nothing, okay? So you could be an engineer or you could just be a truck driver. But because you've gone and done the course and worked for it, you know you've gained a lot of knowledge that you know how to do that job well, which is like me. I know how to do my job well because I went and studied for it. If you're going to be a truck driver, you know how to do that job well because you went and worked and learned how to do it. Does that make sense? Koe ki whakaloto lahi ke tau whanau hea honi. Koe ko le whakamole pe ka pawina ka ke au. E ko lea ki homo ngahi expectations ka. Te utoi whenga pe tau ka hau. Ko opa lahi atu ke te moto e bago tala manua tu pe ke tau koe ni. Maro ati te ta. Maro toko. E tau whanau. O mai be. Kaya tau whanau, o tau kanga ke whaino hino koe, e kau lele ia ko mou ako. O tau kanga ke, tau e nare a wakatonga, waparan, wako, wakei. Ko whakai whatapo, kai ata ke whaiha whahoha. Whamalo ke o tua, I he ne tau he tau moui, o tawa umai ki he aho mahu inga koe ni. Malo kei lau maari e pe ai tangata e ki Palestine malolo, whai whekau toa tonga nebai. Pehe ki he pule vai whonua, sea mo e kau whai whekau, kau whine e ki oi lotu, kau maa, kau tauhi whanau, pea moe whanau ako. Ka taki hok teunga, he koe teunga hiri whakmata I tohi, o tuku atu I Australia. He nau ki I wholau no mai pe ki he Christmasi, mo ave ku whakawhe wike lotu. Nai kai ke iai ha amanaki te ua o ki he sapate ako, he ulo tonga I Australia ai whine eiki. Pea me mate ta e lata he tangata eiki, o toi wholau mo ia ki Australia aneuhu. Tala mai ke ule ole o atu pe, ke na tok whoki mai, pau tok au. Koe tui heni o popo atu whanau ako, ki he tau ako koe ni. Kou tui, koe kuau o mau hokmata I tohi lao, koe ofa e o tua, moe tokoni ai kau whaiwhekau, pea moe mātua. Whamole mole atu, teo ki iawhe o lea whakapiritania, he guiai ai whanau ako, o guikai ke poto he lea whatonga. For those who do not know, my name is Meliseni Ta'awhelotu Pentan. Like many of you, I was born and raised here in Auckland, New Zealand, and I was also raised in this church my whole life. I was also one of the oldest in Lautohi or Sunday school. I was taught by the wise Pomahanga. But I was never embarrassed about my age, as I know there is no age limit when it comes to listening and learning about God's love and mercy. I now live in Sydney, Australia, and work as a civil litigation lawyer. I firmly believe I would not have gotten to where I am if not for the love of our merciful God, the support of the church and family, especially from my parents during my studies. At the end of my studies, and by the grace of God, I graduated with a Bachelor of Laws. I then went on to complete a postgraduate in law from the University of Auckland and was subsequently admitted to the New Zealand High Court as a lawyer. Prior to my admission, I was fortunate to receive a job offer to work as a civil litigation lawyer in New South Wales, Australia, which is where I now reside. Without God,
the support of church and family, I don't think I would have made it thus far. These three things have kept me grounded, disciplined, and provided strength to keep going and strive towards the end goal. To finish off, I want to offer words of encouragement and well wishes for the students. May you all have a successful school year. All the best, and God bless you all. Thank you. Tua whātua. Ki mua pe whai halea. Ko awe pe a klolia katoa pe ki o tua mafi. E ne whakatahai mai tau tau te tau na whakataha ai. Sapa te ako he tau wātu wātu. I kai ke te whai halea lahi te loloa. Ko te whito pe a lea koe ni koe whakamālo pe ma whakawheta. Aku whai pēr whakamālolo aki ki he tamai he wani, ki he ne ofa mo ne kelesi. Ko ilo pē tatamu e lea koe ki mua, nei kai ke lawa ha aho peheni, ka pana kai ke puta paat mai opua. Ko toi apito ki he lau ko whaawhai, o mai pē ai e ki ane a moa he taini. Talo e ko mama tai tohi e wapu watolu, me he University o Kalani. Ko toki sapate ako en ko mai ki Nusilani. Pea mahalo ko toki taimi lelei pēni ke whaihan whakamalo ki mātua no tō tupu. Whakaleka koe se sale mahi popo. Whamalo atu i ngahi popo aki Talamonu. E ngahi nakonaki, e ngahi lopu. Taka pēa e tawhuru, e mea o kou maule soni mea. E kai ki toi whare hau. Halau hingo ake. Koe. Koe, toka taka peko, e whakainonga koe. Motu aku i nopu, kai ke tau mau sapat koe ana ahoni. Ko motu a mata mali, ka motu a mata off. Ka tutu i peo ko, kau pe mo kau whanau ako, mo whanau lau tau iko. Tau na kumanaka ia kalo lake puenen. Kunai aon pēni o kutungu mai. O whai ako naki. Ia mātou koe o ku. Whai amanaki koe ke whai lotu. Whai ako. Kai te koe alea kehe koe. Tanga monu at pēki sana ako he tau ako koe o moku mai. Ha malope ki komo matua. Leo me lahi e tala mokua. Situ moku tapa aki te. O ka lahi atu. Malo ko, Victoria. Kore pe ki o whakona e whakatapu ko o sinu noa whake. Kai o moku ki o whai waki ira whakaruto wai. Mai kōkua ki e whakona wako. O ingoa ko o sotunemi tari auli. Ka winga lea ko e maho ino e ako. Ko e uloa ki whanau wako, ko
koe ako ke anga ki a te koe. Ua koe ako ke anga ki he whamiri mo sasi foki. Tolu koe ako ke anga ki he kakai o whanua pe pule ana o kutau nofo e. Whana wako ke tau whakakau mua ai otua e tau ngahi whinga ako. Ka tau e kuna ai tau mua ako o kutau whiliki ai. Moani ai lawa e himi. Si su ko koe pē, koe mama mo omunia. Whahinga poto ke he kohono ue loo ia. Pea lea mai ai poto ko Solomone. Lea whakatawaka wahe uruaki vesipitu. Koe mana wahe ki a Sihova, koe kamata anga ia o ilo. Ka oku whehia ai wale ki he poto mo e aku naki. Whakaose e ku lea, tala mono watu whana wako ki o whainga ako o e tau fo uko ene. Ngata e lea kua whata. Ko tau ia siwa e kai tama siwa. Whawhitai hau grau mare ki o tua mas mafi. Ki o whalahi kua ni whai o tawa se a mau ia kaini. Koe kutu e hani. E ki o mau he. Haki e lea. Pa te o whaitai haki paupo ki e tau tupo. O so lea mau. Kau ke ngā ka akanes whakalahi. Kaku hau nei. Masira mea kana tapo pēr moha whewha pai. Koe kote wā, koe whātātai, koe represent ko whāmi masiwa. Ko whawhetāpe ki o tua he o whalahi kone whai, o whake mai hau whato, mā mama ki a te au, e koe waleni, koe mea pete o mau. Koe tena ngiti nei whake o tua ki a te au, ki a mau ku bachelors, I had social science, I 18. Koe ki reo no peke te ki mo talo whanau. Ka mea peo ke sa ia e, ko tau keiki ai, aro o whia mālohi, he kuka hau ia. Mo whanau peke o mātua, manatu mau peki api. Manatu peki api, ka koe kai ai hanea, ka kawa toa whanike, tira ka hulu ho hala whanonga. Koe ki lea nau nā ki ata ki mau tau whanau, a whake mo mau tau whiawhia, mo whinga mālohi i he ako. Koe ki a whata. O kuhua e moto ki e loto. Ia Maria i lo ki o lau mami. Akasia ki he tau tahe o tua. O me ati pio e tau loto tau. Te o kore o more atu ki hupanga atu. Ki he tala o paki kakato. O e ponu aka mo loto upatakua me loto tabuni. Kaya tā mo toa tau whanau e kau ngā piki ha mātu mo ki ngau tolu ko nau muaki a te au Patapu atu ki he tangata ikusea e kau pure o e kuro i a ngā kapas Patapu ki kau pai ki kau e ko kau se toa tamu mātak lot
o kore o mole ka whakuro wat ki haa whaiwa ilo i mara e ako ka tāki mo tuan ki o piki haa mātu ki e whatungi anu o kua e koto ki olo tō pia maari ai ilo ki o lau maari o ki mo tō ka ki mula vei ai mo tuan o pingoa ko skate makatore le noa ko kulele mai mi tōre le ko no moka tungoa pia mauhoa ki hauma pia pehe ki hawheo pia mo matoko po pia kua ni kakato ia a hala lunga na whastai ai ke iki pia maro koe ako o hui e wheitou katoa pe i e lolotonga tau kei mau ai koloa koe mana wau e moui o no whanau mai o whanau i e mamani koe ni koe ruaki apia kōpe ake koe tamai pia moe whae koe ruaki whai ako ia ke te tautoro whanau o teo ia pia ako ia i he tamai mo e whae e tōnak le lei mai nau whanau i hono ako na ki mo no hino i ki nau tōru i he mōi tāho kua mōi whaapapa kai hiri o ai ako ia sisu pia mono ngahi hala ko hiko e kahau e nau mōi i tai te tau pahu atu e tamasipe ka tahine ki e si o kua ko iai ai mōi whakalau maari o maranga iai e kau whai whikau a ngā o le lei a si so pia moe ne whai whakamōi pia moe mooni o he vani pia mohe kau ai me ngāi whorokalama e si ai lauto i whasāpate ngahi hiwa ka moe ngahi pio hi anga. Ki whakatukulaki iai ai ako i o e whorofola i o tua ka moe mahu inga a hono tāria sisu ki e moui pia moe i e lolo tonga ni pia pehe ki e hiri ai moui e māma koe ni. O kutu whake tamasi i pia moe tahi ne pia hu atu ki ngahi ako a ngā ai a kamata ke teo ia ia e whanau i he mala e whakaeata mai. Ko osi mau mai ai he tamasi ipa mo e tahe ne me i ak me he siasi i he moui whakaurunga ngā moui whakaongo pe mo moui whakalau maari e ke ilo a sisu ki e nau mo'ui. Hau mai ki e taimi o kuwhai ai he tamasi i te mo e tahi ne a e ne whiu. Koe hā e tawhaaki he malae o e a ko. Ke mau hapoto. Mua tau kei ki kungi aka ngā ue. Ko hiko tokoni ki aki. E ki whamiri ka mo e whonua. O whiri ai ni ihi ki e sipoti. Whiri ai ni ihi ki hopa ki a ngāhi ako o maunu ngānge ko hui ke mau hakahao le lei. Whiri ai ni ihi ki e tau tai. Pea moe hāpua e ngāhi whatongia ka moe tawha aki o whakatatau ki e nau manako. Koe motu ani, nei whai ai whinga. Me ngahi tau ko hiri. Whawhataki o tua ko whai kona. Whai kona ai a hoku Postgraduate Diploma in Applied Technology. Me he Manukau Institute of Technology. Ko iai whanau, koe whanotolahi atu eni, kia te kūtoru. O ai whoi ako. Koe ako, o whai pe ia he loro tonga tau ki mau, a mana mawa mohui. I ngā ia whanga kapta, o ki ai hanau pai,
ai a pulele a tahene pe ko tamasi e malaya sipoti ke mau ai me tali pe a ko a tahene pe mo tamasi pe fuaki ke ai ngahi whaka ilong o hange koe nu tau mātai i he ahoni o ki ai kau bachelor o ki ai kau toke tā ko tumutumu ia o e whi ngā tau whakawhitai ai whanau me kai ngā whanongo mō manatu koe koto mo mama koe ni koe ngahi mea o whawhaki e o tua o tau mau i lono tonga e tau ke mau ko ia ai mana wa mo ui o kulawa e apostolo ka mo ui hata ia kai sisu ko hoko mai me o tua ke te tau tolu ko e poto ko e whakaton hia mo i mau i ono e pepe ke tau mau ai poto o pai no ino ki tau tolo e folo fola. Ka ai hataha o masiva i e poto ki kole ki o tua. E une fuaki lahi ke ka kai koto a pe. Tala mai i kai tene valoki. Pawhita i oko koia. I o koe poto koe mea fungani hake ia. Koia ke mau ai poto. Pea i e mea katoa pe o puke mao, ke mao mo ilo. Koe whakaloto lahi whanau, pea mo i kau ngā karistiane i eiki. Ke tau whalaka kato ki a Sihova, kane whakaai ai ngahi, whakaamu, pea mo i hori a tau ngahi loto. I e hili e tau mo ui, e fuaki e rotoa e kalauru, koe mui tai ngata ki a teknau tolu. O nau mau, ai poto, pea afe, me ngahi aluma kohi. Ka e tari a sisu ki hoko koe eiki. Pea moe wha mui. Ke pūre ia ki he mui. I he ilo hono lau maari e. Io, o ka hoa e poto ki holo tō. Pea maari e. Ai ilo ki o lau maari e. Tala monu atu whanau ke ngā whenga o tau ko enu. Pea mō ki nau tōru ko nau. Pi kona ngā whenga ko. Koe marawa e kia sio wāka kamata a ngai au e poto. Ka ele lei e tau kore. I he tui. O whakatātai tui. He koe ia whakatātai tui. O pange ia koe pea o tahi. O whakateka mo periri aki e matangi. Patawangi pe mono lau marie. Ke mo mau hatau, pengako, fia momonu ia. Ke ia te tau toro a alofa. Koe mono ia me o tua. Koe tau tamai. Moi eki ko siso kalaisi tua whai. Alo, rea, o ki tau whanau. Tapu moe a pio ai o tuai tau rotonga. Alo. Ka tapu atu, matulogu atu pule ke upanga atu he mai tala o whako toa pe ko osono whai he polotu e he fiat koe. Ka tā mua mo opa ki whaina maari e koe ni. Ko tamutu pe pea te tāno ake pe mhokuloto pe te utu, pe te tamutu. Pea whai te pea ko om he e kia loto lah kia te au. Ke utu he hoa koe ni. Ana tai pule, pai ke utu au iau te haka he inga. Ko utu pea ku ke u pakamalo ia. Ai lava mea ko whai he tau whātang. E a koe ni.
Pea moe whakanoto lahi. Koe ki ho i lea te no au pito. Do your best and God will do the rest. Vai veo le rei taha. Pea tu ple vai toi na ke ai o tuai na. Koe ki whakanoto lahi pea ole. Pea moe whakalahi pe e kutuu. Koe ku maafana. Me ki apiako o ko whakakaunga tāmaki ai mo di neni hapoka. Koe ki apiako pe koe ni he naine so saton paka. Koe ki apiako ni maha koe ki apiako pe ni ta o ku whakalere ai lea whakatonga me he ia 1 he ia 8 i New Zealand katoa. Pea o whaia ia i pore tangata eiki. Ko hi ngā koe tau kaureka, o kua koe ki apiako koe ni. I he wafe mātolu, na e mao katoa mai, ai pailin polo tonga, ke siasi o tonga, e se ti tahakoka. I e tau koe ni koe le toku mariu atu, wafe wapa, na e mao ki apiako koe ni, e wharesiu whiria he panga. Mahalo koe o kumohulabi i loi pia se tita, ka ko wharesiu o ki o whiwhinea sione mo o koe whiria he panga. I he tauni, na e whiria he tau kōsi, ke hoko ai a ti mote hafoka, koe matapulela, koe apia ko whakakatoa, i he tauni. Pea koe ai o ku iai a tia na ke tangata e ki pule. Pea o ku makau pe mo li neni. Pea he tia kau pia nua. Lava ma ame pea nua. I he polo kalama wikerea whakatonga. A pau te mumia. Pe taha pea koe tatau mo ki a pea koe ni. I he maa lohi. Hono teke e he mātua. Ai whanau a ko. Ka ko inga pea e kutu tangata i pule. Toko lahe kau na tai tohi. Toko lahe kau toke tā. Toko lahe kau petsela. Ka koe kutu koe kamata angai. Me he ECE al happy primary alwai ki olunga. Ka koe uhinga e whia tangata i pule. Koe lele ia ho moulotu. Pea mawhie noa i pe mori neni. Me ki apiako, o kuma whakakau matana ki ai. Pea ngāri nā pehe, o kuma pore. Ka koe e kipe. Ko ia, koe ki rea pea ko pāwhana, tangata eiki o ko pai e, hoa koe ni. Ke tala atu, ai lele o si hoa, i he ki apiako kuma ngāwe ai. He kuako ai, ai mo ui lotolu. Mo ui whakai sino. Mo ui whakai atamai, kai hulua, ai mo ui whakalau mahari e. Himi, ngahi himi o maua, vesi lau loto i pongi koto ape. Kohono tanu makia, kohono lango pekina, koi mo ui whakalotu. He koe tau lea peia, koe poto, koe lea i asihova. Pea tau tamata ake lotu, koe ape, ko tau whikuna anga, le vai maranga patatawa. Vamos a ir a pensar. Vamos ver moeda para llevar. Amen.
Amen.
ke kita mo ke kau na kau man. Ke whakamonu, hukoloa, hukotoa, me whanga usia. Malo. Ko ngahi tau whakataku e, ko whai kaunga ki lea, pia tuku pe moa ke whakamautonga toa, ai ki i pingo toa tuana. Malo. Ko lea pe oi hoani, ko e whakawhetai pe ki e ki, ki hene toloi mo whi unu mai, e tau mo ui, o tau tuhuta mai ke kauwai o tau awha. Oku iai ai ki ko i lea, ko manaka hoku roto, ke whai ni iai ha tau whalea ke e ki aku. Koe ko i lea, koe whae. Pea koe ne pehe pe whae, oku osi maheni mo tau kei, ke toko taha koto a hono ulinga, pea moe maho ulinga. Ka, oku whiwhia, ke o wahe atu iai, haki. Ke o wahe atu, ki he fo i lea e ono. Wha a e a wha. Aia koe wha, whili, a, ai, e malata, e, a, aunga, wha, woloa. Whili a e malata, e aunga, woloa. Tala mai e wha ke whili a e malata, e aunga, woloa. Ka koe ha a e malata. Koe e malata, koe taha ia, ngahi maka, ko loa maho ina. Pea oku whaka ofa, ka oku ha molofia ke maka. Pea ka mao e ha taha, oku ne toki nofo, o whai hono tokanga, oi koe maka ko eni. Ke oa na amole, ka tuku ia ke hoku. Tuku whakahono me he tō tangata ke he tō tangata. Ka aku tala mai e ko i lea koe whae, ke whili a e malata e aunga whonoa. Koe whehui, e ki tahine ako mai tamasi ako. Koe ha e malata te ke whili, te ke whonoa o ia. E aunga whonoa ke e ta whonoa i whai tau whakaako e ta uni. E anga pepe a e ta mau a e malata. O ku mau nai a e malata me whe. Tā o ku mau pe a e malata ia i api, lotu, hako, pe koha wheitu upe. Ka o ku anga whewhe ho mau ia. Koe api, koe ngahi a konaki, ko mai e tau tamai, koe ka e i api. Koe e malata ia. He ku nā whili a ngahi mea le leiko toa pe o teu. Aki e tau to oma mo ui. Whakaapa-apa, whakataki, whakakalelei, mo ngahi mea lelei ko toa pe. E kai iai hatai, e o mai ai, e tau mātua ha mea o kohi. Ka tēnā whai pe ke e na oske welanga, ke a koi mo tāhu, aki ai whanau, ke nā tupu hake o whili mo tōtoo, ai e malata e aunga wholoa. I he api ako, ko teu, pea hono keli. Pea hono keli, pea whekumi e kawhai ako, i he malai o ako. Ai lelei ko toa, ko e teu i aki ki tawa, e teu i aki ki tawa, i he malai o ako, e taimi o tau kumi ai ki he poto whakaata mai. Ka e tau hau ke lotu, ko osi teu, e hao. E kau tawa e ki, o ko osi teu i e kau tawa e ki, ai e malata, ke whakateua aki ki tawa. Koe whihui o hoani, si oku kau ngā ako ki e whiawhini, e anga whewhe nai ho mau ai malata ko ia. Koe tali o ngahi whihui, ko e malata, mau mai peia i api ako, pea mai lotu koki. Sea pea ki he
Sea pea ki hatalo eki, pea ki si fofonga e si kau tau hi whanau, malo e mau wha e lele. Malau ho mo fili e ngahi maka koloa mau inga, o whai aki ho mau te ui. Ko kakato ai mo ui loto ru, ai sino a tamai kai mahuru hake ko tau lau ngalie. E whai ho mau tuku ingata, i mala e oi ako, ke oa na asiri ho mau amanaki. Tala mono atu ke ki tamasi mo ki tahini aku kotoa, mo ngahi whenga ako e tahu, o e tahu. Ko au ke noni hapoka me he vai ko kanakana, maka ko wau tui loka manao ko mo whunga matahi ngā malo aku So eu vou lá para cá, no sul aqui. Se lá, depois, eu estou falando de mais um carro, ok, né? Mas, ali, nós estamos, ali, vai reto tudo, nada tal.
hala pe ke lo fa ka. Area na kai fatua ke. Wa ke kai ke upali family fa. Fa mo ni ya. La mo ko. Kalau ya kamai. Kau itu fa. Lehan, wo supa mo ni ya. Lama apa yo kamai, mo fae. Kama ta, te volo ai mo wi folua. Laku foi lembro de que o fae o qua, foi tudo o mal. Foi a co mon pere ma qua com a biblia. Alam, if we do not take the chance to listen to our parents, no parents want you to fall into stuff that you don't want to be hurt. The life is your choice. That might be for a Kau tua ke tahu ke ilu tahu ni. Kau kahau tahu faham lalu kai tahu apa. Kau mau berapa faham kau lalu tua mu. Kau faham faham ni aku tu faham faham. Dia kau potong nak faham ke semua ni. Kau nak faham ya semua pun ke tua nanti kau dia tu. Kaya fio ya tua lo. Ang fio ya kau le semua kau faham kau tu. Kaya faham ke tua. Kau tahu apa yang berflow, dia ya foto yang tahu semua pun, wah itu tanah itu. Kalau tu lah yang biasa tu mana, tapi kalau ada buah, dia agak lambat. Pokoknya itu mau fine, lain fine. Mon weer dan volklok. Ik hoop het op. Wat heb je vier gezien? Dat volgt maar niet. Maar mag ik even voor ik. Dan wat dit ik moet op van nou. Dus dit wacht. Ja, wat dat voor of ik hou ik. Maar ik weet ook nog weer moet ik. Doe ik jongen. Ke ufang papu kaya kan mo ki fine mui ko ni ke tu ata pe ko ata pe ye ngai fata pu mo ya se a ko me a pe ko tu ati mo ni ke fe ko ha ya ko pingoa ko me ya ni kakala tu ko kulele mai mi ha pai be o ua po ko ta ya ko no ko i funga mo e fa ko ma pa va ya ko tanga ta ki me funga ni taka. Saya betul kau ni kau tu peh maafan, kita kau bengalaya. Kau kita ni mui kau ni aku ke yako ye, yako kau di sofa yako, pe kau yako apa yako, ye Tongan National University. Kau aku ari ye ba apa yako primary tu kau lakukan. Saya aku matori Tonga kau faktuat ke ni kau yako matonga. Bagoa ko to tupu me hako tupe tau konua. Ko ki fatongia ben ko ya ko ki fatongia fa ngata. Ma mo se o me ko ki si ka ko lo to ko feka. Se a ko mawa ko ne ki apa ko ni kwa ko ki matoi. De fa ya ko matonga. Ko matu ko ni mo maula ka ta ho le sea o bia ko te matu i ko te ko ni ko fatu te hanga vete ke foi la ko fatu ko fatongia a ko atakai ta ko tauke pia ko u ko ngang ai ko winga ni foi la ko fatu o wa ko ya kia ko pia ko matong fanau ko fatongia
Ko koe mo au, o kutailo e tapatongia. Ko koe ko fefine koe, ko foha koe. Pea ko whemawe ke ilo patongia ki o vā, ki o tamai, o whae. Ke ilo i koe haho patongia ki a te naua, ko haho patongia ki o siasi, ko haho patongia whaitu ko tāpeu ke arki ai ki o silo i o patongia koe. Ko au ko o silo i o patongia, ko au ko o fefine au. Pea ko au ko te hoko pe ko e la toi pasapate, pea ko te hoko ko whai ako ma tau whanua. Ko tā ko tau kei. Tau kei, te ulada te tau kei. Ko tau kei, tā ko tau henu kia mungai. Tau kei. Kia kau tau kei ya hen ko kau ensinia. Kia kau tau kei ya hen ko e loba paiki mungai mea ko ia. Ka toa mu tolu ya yo mungai tau kei. Ko au ko pe ko tau kei, ko whai ai ngā u ko tau kei. Ko lava ya uta mo taha. Ko hau meni me tonga. Pea ko rai taha ko kuki tonga ane ko taha pe. Pea ko tangata fefine, pea ko whai ngā ue ko toa pē. Pea ko pole kia ho kutonga. Amu sia ki mo tau mo tupu heni, ma tolu tonga wha ofa. Ka ko te inga ke ka hao. Koe a takai. Koe a takai. Kaya takai kon ko tupa kaya ye sea. Atakai pao. Kau ke pehe ke ma ya u atakai. Pole ke u atakai. Atakai ko yai, mau me to koni, mau ita. Amusia mo to pa no. Mo tupe atakai le ko. Kung tanga tayo kiyek siya, mo lawe ito mo pan ko. Ano yung nga, saya laki. Tamay ko hindi ko tupunga. Kaya ko tape yung fonong ato yung tukwa tayo kaya ako. O wala pe ahal tahap, pehu imay mo, tamay ko hindi ka ako. Milihan Oke, frama ia na iso meta mai ki ke te mo. Ko tupe, ko sio ke te yo pe. Ko ha winga o ke fai e pe o i. Tamai go. Pe ko ke ma ia ko ta ka. Ko fu pe fine a o ni, ko nga o fai. Pana mo ilo e ha. Ko hoku pefine mo ku tangata koe aho ni, ko hai, ko mamute. Kana i kai nao, hei ke iro ko hea hau mea te i whakahoko. Mau tupa koe mau ki atakai. Ako i mau tori hei me a keke. Ko hako se mo tau bebe, mo parangi mo tau, amu siang mo tau mo parangi. Mau tori tonga. Mani hange ko kulea iksea toho i uta mo tahi. Pa mau hange ato mau kiri ha ka mau fia mau ke tonga pe tau ke tanga tata tau ai pe. Koe hoko iksea koe ulunganga. Koe ulunganga koe me am hau inga taha ini atik mau to fai ako matung. Nung ay whanau, kaya me mau inga ka ko tau ngang. Keke ilo e koe ho tu unga nge koe me na lawa kia nina. Ke mau e unga nga lo tu to. Lo to ofa. Unga nga pa e fita, hange ko glavi ofa. Lo to mau lawa. Owa te ke nofo ke whakamau ia hai mai. Ko ha ko me ni sai ha ko ke kau mau matai tohi butangan pegalo ka amang ha aho pe ya ha aho te wa mo ki me ko no ai pa tawang na mo se ke ngai ka pe fini ba ka tanga tan na to me wan ya ha tai mi te mo se ke na ngai pulu pa mo ka kau ngai
ko a fe nai te mau tuia ngai mea ko ko pe he te ke la vai te la vai te tau la vai te tau la vai mea ko ni kai ke ya mea fa ngata ko ki po po e pe ka te mo to ru fa na hange ko ngai mea mo ngai po po ko ki mo ya te au ai foi lea ko tala mo fua ki foi lea ko tala mo fua ki foi lea ma ki foi lea ko tala mo fua hange ko wake ko ni ma ai ke mo fa no mo to tala mo fua te mo pe tala mo fua o ko fai mo fua e ka o kwa fa nau ko tala mo fua ki foi lea ma ka ko ngau fai na ta ki ta fa ho i kai ko ia ki foi lea ma ka ko ngau fai na ta tau ha mata pe tonga tapu kai ke te lahi am sia mo to mo wa lahi mar ke I ke fa na lahi no ke I ke fa tu punga mi ha ta fa no te ni fe mau ke tau ma o mo ui tala mo fua ta ta te ringa ke fa ka mo ke tau ke fa na o ke exia mo kai ngalo tu ki fine mu ko ni ko tau wa ta hai ta o ni Kau ki lahi dia hanya kita tak fiham. Kau le aku tamai mu fai ke te melean te ke ta wa ta ha ko ka ko lai ni mai ke ma ba ni te ni. No ya tai men I te a ro te ma I a nga hanya ki ti. Ka ke te a ka pe ke ma I a. Kai pe ke ma I a. Le mo nga ya we hanya ki ti. Ka sayang pe te ta mo fu mo fu ma. E mal te mo matu ko ia fa na ko pe mo tala mo fua mo ke mo fa mo ya mo to anu a me ko na wa ve ke ka ma ba ni to ngan pa mo mana tu yang wa le a ko fatu ke mo fa ho ko ya ko to nga ko ta to ko ma wa fa la ke mo to ko pe ki ya fa ye wa fa su guys amen Ia koe me tonga maro e popou. Maro koe tau la, vai? Jaga ke nispe kita, mau me kau tau tuma. Oua. Abasia he ao e o tua. Ia tata ko mono ko fonga ko ni hakai ko fonga mai ke te tau tau he kam patumia ko ko a koen ta po atu ai pure ko ia no Maria wa hanga kani kei ma o tu masia o aho ma winga koen Pea pada buat ki fana wako hono ko tope. Tapi poki pada buat ki te motor ko tope tu nga matua. Tau kau fataha I te fia pakro ko. Na lai sea ku ya ko fa memore at ki feituna. Mi ho kau nga weno ko tope. I he ma tau ko tau situ a me ai mo ngahi nga fatongia ha tolo no o e fatongia ko mo fa ko mo fa mo ke feitol pe vo ke fa mo ki he tunga matu anu ko pe ai nga hono tau hia e tau fa nau ka pia sia mau tolo no manatu tau ke tangata pe Koe ala whalolo mai ni tangata eiki. He koe peau hake o tau funga waka. Pea kuongo. He koe peau ka waka. Koe aho eni. Koe aho ona. Pea kuongo. Kuongo au pito. Ka te tau dolo. Tau tau te whita ki si whanau whaia. Ukai ke malawa ma puke puke.
E koe kau ngā whanonga, koe kau ngā ngāue. Pako Adonai, pure au niu he mea hono kotoa pe. Aua, te wira no nau pe. Ko taha ia o e le soni, mai sivia e tau whanau, I he tak koe tu exotos pa he ua noa. Me he tolu e vesiki hono mo fuma fitu. O mea e foi ouai e whango furu. Ko vea sta fitu koe foi ouai e ua. Peka wap, pia moe kaunga api. Ko rea oua whanau. Ko ha mea ku taofi kita mea e. Koe whanataen ki ai, koe tani ko tō peku uolo mai ai mama kulo kulahe ala pure anga. You have to stop. Ka wahe kai te ka tū koe, ko mea hoko e whae pepa accident. Kua pau ke ke tū. Koe wholafoa ana tohi e heo tua hiki tohi pe anga mo sese, ko hia koe whanau a Isteri, te ulawe peke koe oua petaka. Oua na ke tue aiha o tua kehe ke te whakaua uai aki a siho. Nā lawe blok nea soni, nā lawe tangata eki he maa ani uho. Ko tōna heo apasia ke a siho wa o ku hake aki hake ia e o tua. Ko hinga lea hake aki, o ku hanga e o tua o hiki hake ia me he tūnga o ku ikai amanaki tangata eki a kiha tuunga. Maru au pito. Ka weha mea o ku taofi e sihowa. Ke oua nā tau wala ki ai, pe o te tau whai whanau. Nā tōtou hua kina miheni ai poto, koe mama, koe ilo. O ku mau kotoa pe ia he apasia, moi mana wahe ki a sihowa. Nā siapene kina ki tau toru, he tanganai ki ane nā iange. Mu whamalo ia. Ai aku ku mau whai, apa moni? Tau pore kotoa pe, pe uhi koe lava me, ku whai he tau whanau, pe tau pore kotoa pe. Ka whai ange ku ta ofi koe ho ta mai moho whae, ha whahinga uruanga, o ikai tena sio kei, o ku tau ke whahoko. Pe aua mo fisi, aua tika ita, he patemi oua e tamai mo whae, koe mea e kia te koe whanau. Neo ko taimi rahi, o ikai ke ongo lerei kia te tau loro. Koe rea te tau pēni nau whae Hamiltoni, he tōnaki ko mahiri atuhi, nau auro whae sivi nau loto e whasabati I Hamiltoni. Koe rea te tau pēni ko whae koni, oua, na whae ange, ku tau mofisi, pete tau whie eiki, ke tau tamai, koe tau whae, efso, ono raki o matolu. Ko mea e tolonga mo wholai ho mo i whanau. Tala mo fua ki ho tamai, tala mo fua ki ho whae. O whanawange ke te ngotolu, te mo mau, ha tau whako. Whanu kresia, whanu whai tau kina e o tua. I he wanoa wani ma, toa whatu. Matua, pegou aqui o Mavalmala tem aí para botar para o bebê. O alfa que vai ver a tua. Então pegou aqui a faina mari. Vamos no aí o Tommy de Sea e o Iva e Fifin. Não. Vou falar aí a Sea. Que Sinai matua ko topi. Kau fata. E fatongia. O homem se simba com teu toda coisa. O fato que kau hima. Kau é tu. E kau hima sala. Por isso que fatongia é hon. Peki a haria foi whakamalo pe. Sea. Kuat ki kaia de nai. Sia whanofo e kai. Whanofo mo te bile i wā. O whanawhana te nisi pe ki tā. Koe kia tamisi tangata.
kau ini pagi dia nggak semua ilmu kau itu besok orang semua kalau kita kalau siapa kita tadi betul kalau mak ada di fakir pada bisa sebut kau beli tengah kalau lama di fakir itu dia maklum dia tak mahu mai ke holo mai di tamai oi kiai o wako ia ko sesi anastasi si tamai e ka to a ka tiao kau la yo ne te ma oi a anastasi si tau kompo o ka tio ai e ka po tamai e ka to ke pa aku tahu, anak orang nak tolong ui kita masih layon dia tolong. Aku mereka kita alu layon dia palu makawa tem berhoro. Kapal kita taman tu tem kita kujai hari wah. Taman jadi mak anak sekolah sisi tahu. Terang kato, kamu ya. Apa pasti pingat tahu, ay layon din, inuka mapili sa anuan, sa matahin ka hindi mauyahan. Kaya patron kumukuhay, tik layon din, hindi ilan patron kumukuhay. Kaya ibe tayo, utalan ko layon. Kita ako tukang kinko, kita kita ngatawahin. O pwede tayo niya kita ngatawahin. Kita masih Dia ketika aku datang ke aku ai layon dari kita ngatawahi alko ulai ketika kau kita yo kita masih aku kau pe pulis kau mau ui sila kau mai halap ini biar mai kita ini teramai kau sehingga teramai itu kulingau kita rugi aku utalan. Nak bos malah ya aku. Kita ini siapa kasih isu. Mahmi no pega dia. Hange kue biar kue disiplinkan. Okuang kue awani. Sekau tak kau ngah nonga. Kau ngah tu palau itu kau sesi. Kau kau mana buat palau. Mau ingat tahu aku, dia mau tahu apa ini. Kau mau ingat tahu mak wasi sekolah isi, dia tahu pilot atau dia tahu mati, dia tahu. Kau ingat ya tahu lotu, kau ingat ya tahu dia tahu bangga ini, dia tahu pilot apa bawai, ini ahon. Kau tahu mau ini, kasih tahu mati. Tahu ikaya kita tahu pilot atau selamat. Agak dekat dari kita tak moya. Saya kait pada amanat. Namun si baita, nak hal apa itu? Namun kita tahu pun apa itu. Apa itu? Kau kulit ini apa tu? Kalau menua tu fanau, mahu ingat tahu aku, mak hak diri, mak ngawur tu lele yang bahwa patungi ang nakifami ang nakisias kabebe puno ang ipatalo kutang panong kiyay kutang makuinga iya dia koloa makakoloa o ombe ikimak kautol kutang kolo kiyay kutang tamay kutang yay petay mingata yung punua dia pukimak pangawit una malo tonga kau ke iki baiki ba ta ki ko de ki wow ni ko fare me kalau monua inga ko do pe mo fai baya ke sosi mari iki ni fora ka alia ko to ko apa ko apa malo lai au ipuna
Kohiwa e sapate ako. Amaroa ke toke tā. Mai kau mamata ito e kotoa pe he pōpō. Mai to bōt. Pai mai tau pāta. Amaroa ki e ako me tonga. Kau kata. Mai tolu kotoa pe. Tau pe pōpō aki. Mapana hatau loto. Ea o tau ki ai. E mau inga o ea ko whanau. O e mātua iapi. Au mai sias e ke pureanga. E mau ngai ono le i kaha. E mo ui o ui e ako. Ea o mau inga. Au vita. Pea o siai be ai pokotutu ai o tua ki tangata kotoa pe. Nau nere mea ngiheni. Kai sai a ko isu. Pige, na sai pe a koka ni kai ki wai au ke osi na ai pamutu pe. Kana ua au kendo pure ka unga au e taura. Ihe potutu ai o tua na pai maaku mo poto na te kua mai ki au. Koe nispe ki tā, o wenga kakai pehe, o sepe mo nutua e o tuaga koe. E kuke pure i koe ai ngā au, aki e mea koe a ngā tot, koe kai tot, me ngā au e ofa e ngā au, o kuke ngā au e. A wau te ke ofa e aku, o kai, e ki alu o au lono, o noi kua. Tau lahi u e ngā supervisor kuia, e kau tāna he peheni na tae, hina prestingi, hina inu, moe tāpuni. Nā ku wai tai ko e ngā, nā ku tau kei au kito ngā ni sini, ku ngā hei ake o mea kuia. Ko ki tare ni ti pea au punai, o mea o tua maapu. Nā ki e pehe ko poto au. O noho koe nā ko sianga o tua ia, ange ko ake tau pan. O sia i pegi tamasi e alo uhila, alo palami. Koe hape mea maua e mo ui, ue tau mua e. Mea u tau tokanga i ke ako, mangai u mea pe. U tau wakitai pe, ua tutua e o tua, mea kotoa ke tau mui. Tolo ka wako koe ni kumau ngai matai toi, palang lang. Maro e fuaki i o tua, whinga ko kotoa pe. Pea ku mau inga. Ai, ngahi ako ai poto ko tolo mune. Malala ke si ho, aki holo tō kotoa. Suka tau mea meu kai. Kua nake whaki koe ko poto. Oua na whai angi ku ke poto koe ho tamai mo whahe. Koe whihara aki ai mo. Lau keu ke wale, tiki alu poto ke tā mau matai toi o tau ki laki. Oua na ke pehe ko ke poto koe ho tamai mo whahe. Pikono mo ni e kai tiki lama koto tongi. O mo ua ki ho whae mo tamai. Pea teke mate pe koe, ki kai peke lama to tongi. Tu koe ke to tongi paanga. To tongi a kia. E tarango kua. Pei lau ka mo ui mai e ki. Pea pehe anga tau kono. Kuko kua meni atu whanau. Pei ngāpa kotoa pe. Kua ki e miaranga. O si ilo pea e moutolu. Mea ke whai. Ko e wāmamau mo e ki e kai. E ngapau te tau. Halala ki ai. Neu skahe e kia mea rere maaku. Koe kukei si. Koe ke ngalo e kumoi. Kai ui au e umui mape na wako kuleanga i tonga i maro. Koe ke mai ngere ia na u tolu no au e karasi e kasi whaa koe i maro. Koe ke mai ngere ia kasi ni mamai ki ai. Pea mau whinnegi. Asi, koe hu wale au, tuke tolu no a.
Alo ko tolu noa e ui. Mon be ko la nu walo fa mo ba tamai ki poto ba nau. Alo pe inga he avo pe be mai fa. Ai ki lot ko ni. Ai ki lot ko ni. Yesu wa ko mai poto. Ko ki lot pe nau fa. Ina pe wa. Na ku ka te ni ga ni ma. Ei a me ya he tau ko ya. E hoi mea koe na whahino hino au he whae kia. Ai ngo fua. A hoi rea ki tū fua ko mai toto. E whia ko toa pia e ke mnau. Ai peke utu kota mua ke fuche ka pu ke pe waka whamiri. Au ki lot pia u ia. Anai mo oni te fua ko mai toto e o toa pia au. Wau pe nau mau e kou i aki. Whaat whanau. Mara o tau puna. Koe ki whakapuri beia. O tarata. O whaingata ia. Sisu. O whamai. Ko sisu pe. O whitaha. E ne tataki koe. I he whie maari e no e poto. Whaikai ho aminangi. Wala ea to mo tau mara o tau puna. E a koe ko mihi ho wa eua. O tau whiunga. Koe ni mungiau mawhitu tau hiwarewa. Mau tu kurewa iki alo. Tatagi a punonga mo toka e hala. Kau ta pia pe mua te uia mau. Sisu kalaisi ofa toa tamai fio melau mari ma onioni unga ta bagi me alofa o ia sesi ka masi mau panau lewana hiri ka fai pota nata amen malo lo lava oe o wow la mari o sapate ko ko lau ko kau ai ke me ko to pe ai mo fua malo pito mo fi mai ko fa ki ngai sami ko to pe ko e to chio he sapate hopo ia ka na mari ko fa ko to la vai me pana wako